Qaqortumi mittarfik aappaagu atorneqalerpat nunatta kujataanut takornariat amerlanerujussuanngussasut Innovation South Greenlandip naatsorsuutigaa. Naatsorsuinikkut nalilerparput unnuisarfinni tassa amigalerumaartugut. Inuugujoq, marlunngornermi nuippaarp aqqarnganni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tassa Qaqortumi mittarfik atorneqalerpat kujataanut takornariat amerlanerujussuanngussasut Innovation South Greenlandip misissuinerata takutippaa. Akunnittarfinnik neriniartarfinniillu pilersitsisoqarnissaanut aningaasaliisoqarnissaanullu tamanna pisariaqalersitsivoq. Qaqortumi mittarfissap illorsuartassaa mittarfillu atorneqalerpata kujataaniit kujataanullu angallannikkut atugassarititaasut allanngorujussuassasut. Allannikuuarput. Innovation South Greenlandip pisortaa Miki Jensen oqarpoq. Qilanaarutissaqarnerarporlu. Ja, ila uanga tassa qilanaaqaagut, aamma tassa nalunngilara tassa Qaqortormiuinnaanngillat, aamma tassa Narsarmiit, aamma Nanortalimmiit tassa nalunngilara tassa qilanaartut. Qaqortumi mittarfik aprilip qaammataani atoqqaarfissiorneqassasoq maanna pilersaarusiorneqaleruttorpoq. Atorneqalerpat nunatta kujataanut takornariat amerlanerujussuanngussasut Innovation South Greenlandip misissuineratigut aamma paasinarsivoq. Taava massakkut naatsorsuutigivarput immaqa 16 procent missaanik amerlanerulissasut, takornariat tassa tikittartut. Misigisassarsiorfiusinnaasunik neqeroorutit, unnuisarfiit neriniartarfiillu amerlanerit pisariaqartinneqalissasut Miki Jensen oqarpoq. Naatsorsuinikkut nalilerparput unnuisarfinni tassa amigalerumaartugut. Aamma ineriartorneq imatut ingerlaqqiinnassappat qanoq inissisimassuugut. Tassa naatsumik oqaatigalugu unnuisarfinni amigarumaarpugut ukiuni tulliuttuni. Timmisartortitseqatigiiffiit marluk, Air Greenland aamma Iceland Air, Qaqortumut 2026-mi angallavissanik ussassaarilereerput. Qaqortumi unnuiffiusinnaasut maanna 143 nalunaarsorneqarsimapput. Unnuisarfiit 30-niit 60-inut 2031-mi amigaatigineqalissasut Innovation South Greenlandip misissuinerani aamma paasinarsivoq. Pisariaqarluinnarpoq unnuisarfinni tassa nutaanik pilersitsinissaq. Taanna inuussutissarsiortunit arsaq taanna tigunissaa, akisussaaffik aamma kivinnissaa. Aamma minnerunngitsumik aamma tassa kommunimiippoq ukua soorlu arealinik immaqaluunniit assigiinngitsunik tassami akuerisitsineq inissaqartitsissallugu taanna aamma tassa pisariaqarluinnaqqissaarpoq. Ukiummi affaa qaangiuppat timmisartut Qaqortumut mittalissapput. Ullut massakkut tassa kisippagut mittarfik naammassinissaanut, april 16-ianni tassa ullulerneqarpoq ateqqaarnissaanut, tassani tungaatigut aamma tassa pilersaaruteqarpugut, tassa maanngaanniit aamma allat suleqatigalugit qanoq una immikkut ulloq qanoq malunnartinniarneripput. Taava maani misigineqarsinnaanersoq assigiinngitsullu tassa eqqartortarpagut. Nunatta kujataanut angalasut 70 procentiisa missaat takornariaasartut Narsarsuarmi misilittakkat takutikkaat Innovation South Greenlandip nalunaarusiaani aamma allaqqavoq. Aatsitassarsioqatigiiffiup Greenland Minerals A/S-ip Kuannersuarni piiaanissamut akuersissummik piumasaqaateqarluni Namminersorlutik Oqartussat Københavnimi eqqartuussivimmut suliassanngorsinnaanngikkaat Københavnip eqqartuussivianiit aalajangerneqarpoq. Nunattalu eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqartussanngorluni. Greenland Minerals A/S-ip aamma piginnittuusup Energy Transition Minerals A/S-ip Narsap eqqaani Kuannersuarni piiaanissamut akuersissummik piumasaqarluni suliakkiissuteqarneranut atatillugu Namminersorlutik Oqartussat Københavnip eqqartuussiviani eqqartuussivilersuunneqarsinnaanngitsut Københavnimi eqqartuussivimmit ippassaq aalajangerneqarpoq. Kuannersuarni suliniummut tunngatillugu Naalakkersuisut 80 milliardi koruuninik taarsiissuteqarnissaanik aatsitassarsioqatigiiffiup piumasaqarnera isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliakkiutaasinnaanngitsoq eqqartuussivimmit aalajangiunneqarnerata kinguninngua Københavnimi eqqartuussivik taama aamma aalajangerpoq. Aalajangiineq aatsitassanut naalakkersuisup naammagisimaarpaa. Greenland Mineralsip piiaanissamut akuersissummik piumasaqaataannik Naalakkersuisut itigartitsinerat pillugu suliami Namminersorlutik-Oqartussanut iluaqutaasumik aammaloortumik eqqartuussivimmi aalajangiisoqarpoq. Illuatungiliuttoq Namminersorlutik-Oqartussat suliakkiissuterpassuarnik paasiuminaatsunik inatsisitigut tunngavilersuilluni aammalu taarsiissutissarpassuarnik aningaasartalerlugit qunusaarivoq. Tamanna suliassami ilungersunartumik pimoorussinngitsutut isigaara. Taamaattumik Københavnimi eqqartuussivimmi aalajangiineq naammagisimaartorujussuuara. Suliassaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani taamaallaat ingerlalissaaq. Eqqartuussivimmi ataatsimiinnissaq siulleq suli piffissalerneqanngilaq. Timmisartortartoq Nuup eqqaani Sermitsiamut oktoberip 25-ani aporpoq. Ajunaartullu timaa nassaarineqartoq tallimanngormallu tiguneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Upalungaarsimasut illersornissaqarfillu ajutoortoqarneraniilli timmisartup ajutoorfianukarniarlutik suleqatigiipput. Tamannalu tallimanngormat iluatsippoq. Ajunaartup ilaqutai kalerrinneqartut politiit aamma allapput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim aamma Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Simigaq Heilmann peqqinnissaqarfiullu pisortai Qeqertarsuarmi katersortarfimmi Inulimmi aqagu pingasunngornermi novembarip aqqaneq-aappaani ualikkut tallimaniit ammasumik oqaloqatigiinnissamut qaaqqusipput. Peqqinnissaqarfik pillugu oqaloqatigiinnissaq soqutiginnittunut tamanut ammasuusoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Ammasumik oqaloqatigiinnissaq Qeqertarsuarmi innuttaasut peqqinnissaqarfik pillugu misilittakkatik ernumassutitik isiginnittariaatsitillu pillugit oqaluttuarnissaannik periarfissinneqarnissaat siunertaavoq. Inunnguaq Petrussen, Kalaallit Nunaanni Filminstitutsimi decembarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu aqutsisunngussaaq. Aqutsisunngortussap suliassani qilanaaraluillu pingaartippai. Streaming aamma download. Inunnguaq Petrussen filmiliornerup silarsuaani suliassarpassuaqassaaq. Nunatsinni filmiliornikkut, filmertarfeqarnikkut, taavalu filmfestivaleqartarnikkut siuarsaanissaq. Taavalu filmiliortartut atuisullu akornanni attaveqaatitut sulinissaq. Taavalu eqqumiitsuliornikkut filmiliortarnikkullu siuarsaaqataasussatut inissisimanissaq. Filminstitutip siulittaasuata oqaatigaa aqutsisumik pissarsiornerminni qinnuteqartorpassuusimasut. Inunnguaq tassa ingerlalluarnerpaajugami taava piukkunnarnerpaajummat soorunami tassa qinerparput. Filminstitutsimi suliassani pingaarnernut ilaassaaq filmiliortartunik tapersersuinissaq. Kalaallit filmiliaasa nunatsinni nunanilu allani ilisimaneqarnerulernissaat, filmiliornerullu iluani suliassat allat suleqataaffiginissaat, allamilli aallarniutissamik suliassaqarput. Iserternissaq siullerpaatut suliassaassaaq, atorfik nutaavissuugami aallaqqaataani naqqani tamaat aallartisarniarneqartoq. Massakkut ingerlaannavik soorunalimi imaasillatsiaannaq suna tamarmi nappareerluni aallartissinnaanngilaq taanna, aallaqqaataa suliareqqaalaariarlugu ukiuni tulliuttuni pissanganassaqaaq iluamik ingerlallualerpat qanoq angusaqarsinnaalissalluta. Aqutsisunngortussap neriuutigaa filmiliornissamut tapiissutissat tunniuttagassatik ukioq nutaamiit piariissasut. Tapiisinnaanngorusuppugut ingerlaannaq filmiliortullu nunatsinni qinnuteqarsinnaalernissaat pilersaarutigalugu. Tassa filmiliorniaraanni aningaasarpassuit pisariaqartinneqartaramik. Inunnguaq Petrusseni sivisuumik Inatsisartoqarfimmi sulereerluni suliffittaassani qilanaaraa. Tassa ukiut qulit allami Inatsisartoqarfimmi sulinikuullunga partiini assigiinngitsuni pingasuni sulinikuullunga ukiut qulit taava, ja, pissangaqaanga qilanaarlungalu allarujorujussuarmut saannissinnut. Inunnguaq Petrussen Filmits Institutip aallarnisarnerani Naalakkersuisoqarfimmi allaffeqarallassaaq. Namminerli allaffeqarnissaanik ujartuineq sulissutigineqassamaarpoq. Pakistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Islamabadimi ullumi marlunngornermi qaartartumeerisoqarpoq. Saassussinermi imminut pilliutigaluni qaartartumeerisoqartoq Pakistanimi nunamut namminermut ministerip oqaatigaa. आज 12:39 पे, Kuutsiarami ualimut nalunaaqutaq ataatsimut qiteqqutilernerani imminut pilliutigiitigaluni qaartartumeerisoqarpoq. Aseruatiternerit qanoq annertutiginersut takusinnaavasi. Massakkumut inuit 12 toqupput, 27-llu ajoquserlutik. Ajoqusertut napparsimavinni passunneqarput. Qaartartumeerisoqanngilaattaani akunnialuit sioqqullugit allamik aamma pisoqarpoq. Pakistanimi Afghanistanimut killeqarfiup eqqaaniittumi sakkutuut universitetiani sakkutuut naalagassaatut ilinniartut Talibanerinit sallunaveeqqutitut tigusariniarneqaraluarmata. Nutaarsiassaqartitsivik DR taama allaaserisaqarpoq. Afghanistanimi aqutsisuusut Talibanerit aamma Pakistanip sakkuaakkunnaarnissamut isumaqatiginninniarnerat sapaatip akunnerata siuliani ajalusoorput. Islamabadimilu qaartartumeerisoqarnerani pisut uterfigeqqeriarutsigit. जख्मियों का हम इलाज already कर रहे हैं, हमारी team already hospital में मौजूद है और जो best facility Pasisaq minutsit 15-it tassani nikorfaqqaarpoq. Eqqartuussiveqarfimmut iluatsinngitsumik iseriaraluarpoq. Politiillu biiliinut saassussilluni. ये बंदा जो है, ये Nunatta Kujataani Kitaanilu sapaatip akunnerata siuliani ulingaatsiarpoq. Nanortalimmiup Maniitsormiullu ulorujussuarnera tupaallaatigalugulu eqqarsaammisutigaat. Nanortalimmi immap ulingaatsiarnerani ima isikkoqartoq nalaanneqarpoq. Taamaaleriataanera kisianni soorlu tupannarpoq. Arlaatigut eqqarsaallanneqaaq. Ilaatigut Kujataani Kitaanilu sapaatip akunnerata siuliani ulingaatsiarmat Facebookikkut asserpassuit takuneqarsinnaapput. Uanga aatsaat taamani nalaataqarpunga eqqaamasaqanngilanga taama ulitsigitillugu. Taava sissiikkat immap iluani eqakkama uanga taavalu Gamlehåndimi taanna Nuummi illorsuaq immap qeqqaniittut isikkeqalernera aatsaat uanga taamaasillugu takuara. Taqqavanngarsimasuup angallatinut takanniittoq ajorsimassagaluarami. Qujanartumik tassa anereqannginnami. Assersuutigalugu Nanortalimmi katersugaasiviup ilaa qanga aalisakkerivittoqaasimasoq ulinneraniit imaaliallaannaq aamma ornitassaajunnaaraluarpoq. Soorlu aamma Maniitsumi ullut pingasut ulingaatsiartoq. Soorlu kujasimmik maanngaanniit kujataatungaaninngaanniit anorlernerusarpugut taamatut ulorujussuaraangat. Kisianni eqqumeeqqutaa imatorsuaq anorlinngilagut. Nunani allani sillimasoqartarmat tamanna aamma nunatsinni eqqumaffigineqarnissaa kissaatigineqarpoq. Soorlu uppernarsilluni ila, silaannaap kissatsikkiartornera taava sermersuup aakkiartupiloornera takorlaaruminaatsittaa ila saqqummilerami soorlu taanna immap qaffannissaa. Sissap eqqaani tamakku pukkitsimik, arlaatigut qanga iliortariaqassappanngitsoornani. Eqqarsaallanneqaaq, ilumut pinngitsoornani arlaatigut qanga iliortariaqassuugut. Maniitsumi illutsissap ungasanngisaaniittorpaaluupput ajornerusumillu pisoqartinnagu periusissiortoqarnissaa ujartorneqarpoq. Periusissiortoqarnissaa taanna uanga ujartulaarpara maani illoqarfipput, illoqarfitta qeqqaingammik, pukkitsunnguugami immamut. Illoqarfiup qeqqa Maniitsumi meteriallu immaqa 2 meterimik suli immaqa meterimilluunniit qaffattuuppat ima. Qularnanngitsumik akornusersuutaalissaaq. Sinerissami takusinnaavarput taanna aamma ajornartorsiutinngoriannaasoq. Qaammat sapaatip akunnerata siuliani nunarsuatsinnut qaninnerulerluni imissimmat sumiiffiit ilaanni ulorujussuarnera aamma nalaanneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumiit takutikkumasagut. Silammik ilimasaarut saqqummiunneqariarpat unnuk manna immikkoortup aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallartissaaq. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi unnussiorluassamaarniaasilu.